Izindlu zangasese zaze sayithemba kwesisikolo. Akuphelanga neminyaka emibini ngoku sikwimeko emaxongo. Nonokontraka wazitixa wasusa uphahla. Kodwa aphantsi ufa xa kufika lo mntu othi ungunokontraka yaye akabhatalwa idepartment. Uze kabini okwesithathu wafika wazikhulula wamisa itraki yakhe apha. Abafundi abangamantombazana bazithuma ngapha kwamasango esikolo. Utitshala basebenzisa igumbi elinye kwaye abafundi kufuneka bagoduswe mini maqanda. Isikolo siphume phambi kwexesha. Siphuma ngo-12 kwesi sethu isikolo. Kuba kaloku abantwana bagqiba utya, xa begqiba utya nawe xa ugqiba utya ungumntu omdala funeka uzirelivile nangoluphi uhlobo. So sishiyeke ke ngumsebenzi asikwazi ukugqiba. Isebe lezemfundo ephondweni lithi lilinde isebe kuzwelonke kuze libonelele ngezindlu zangasese zethutyana. Unokontraka sambhatala samgqiba yethu imali kangile into yobana ngaba le nto uba avale ithoyilethi akuncule namacange saye samsa ekhoti ngayo wafunyaniswa enye inkinga. It is unacceptable that learners and teachers are going to have to wait for mobile toilets to be provided. Mongameli wethu Cyril Ramaphosa wasungula i-Sanitation Appropriate for Education ngo-2018 kodwa kuyabonakala ukuba isebe lezemfundo lisasilela ukukhela izikolo zasezilalini amagumbi angasese asemgangathweni. Ndingulwandile Mbulali, eMthatha.